Salam, Hami sian parhaladun huriata, HKBP Keramat Jati, Pasahaton, selamat penna perjulu, selamat hari Minggu, selamat mengikuti ibadah. Nang songoni di damang do dainang, di bagas, manang di rumah sakit, Hami madok, selamat mengikuti ibadah, marhite live streaming. Selamat hari Minggu marhita salhuna. Ada orang setopuka perminggota perjolo mahita martangiang di bagasar tabi martangiang mahita. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 510 ta dehon ayat sada dohot ayat 2. Saringaditanon ikon rade oro anai managam si baluai adven naro Tong tagama Adven gogolobno Ilagiti anagitani Margok marong Tuhani Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Pabuah hamuma tu borusion, idama nunga roha tuaun mi, idama ihu tuibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Hinorhon ni asin ni rohamdo, ubahen sahat hami tu taon hurian na ibaruhon. Lehom matu huriam todim na badiai, dohot hamaloon siako asalam rarat jalagadda harzaumu ditonga-tonga ni hamion sailehom mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam asalam denggan huriam marhite siani pergugui mahami manguluiho di bagasan haporseaon na toktong asa manahan hami sahat rodi ujungna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hite sen buku di nomor 510 sada. Tadehon ayat sada.
pen na perjulu sadarion imana tersurat di Efesus 6 ayat sada. Hamu akka anak oleh hamu ma akka na tua-tua muna di bagasat Tuhani ai ido na tigor. Ima sahakna atong manginugo mahita siya Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata sai pergugui mahami mangulahon na hobbar to mi. Amen. Mari dehita sen buku de nomor 42 tai dehon ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debatanami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot kami. Tung najuk-juk do hami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sia jolom ala ni dosa nami i. Aidang di halo mohor roham hamatean ni akka perdosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai pahot ma asin roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagugoon ni di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amen.
Tapi gema hata baga-baga taringo tu hasasani dosa. Para siroha jala perdengga basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasangapun madi di bata na digijang. Amin. Mari demahita sian buku di nomor 30 ta dehon aya onom dot ayat 7. Soroha medani dosai Pangihon moa nasihan sudoi Nanglodo si palua disuruh amai Sonang rohamuna maboa dame nang behabiaran sode mahagoi ai dungaro raja magalosa sude Sudena di adomanai. Atani di bata turpu epistel dari minggu sadarion imana tersurat di Jeremia 30 mamuk kasihan ayat 14 rodi ayat 16. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba au mampasi tokod disi hata na denggani naung hu parbaga-bagai taringo tu pinopper ni Israel do taringo tu pinopper ni Juda. Dia ka ari ima dapota tua Juda jalan marsonak-sonang isi ni Jerusalem maringanan jala oddo goarna dohonon ni halak Jahoba parpitorata ima sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala no peopsa. Amen. Mari dehita sian buku di nomor 30 ta dehon ayat 3 dot ayat 4.
Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidong atas ha porsiaw di sa dok portibion ra mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tu mapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai i mana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siator di parbadia adorang suhabuhuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mangolu di hari patuluhon na manaik tu surugo lau hudulu siamun de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di si maibana pa mamulak sugo tutanoon manghumi hal na mangolu doho na mate. Au persea di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan helak Kristen akan na badia do dihataina madok mula mangolu sugo daging halak naung mate do dihangoluan na sora suda. Amin. Tabige matikting na masa doho si pamasaon ni huriata. Shalom. Odolan titing Minggu tanggal 20 November 2021. Titing Pakubasion. Goar do topik ni Minggu, goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent parjolo do topik mano muharoro ni Tuhani di bagasan habadiaon manang menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan. Padidion nabadia di hari Minggu naneng ro tanggal 5 Desember 2021 di parmingguan pukul 0:00 WIB patu paho ni huriatta do padidion nabadia tu akayanak ko ni huriatta tu sude akanatoras naneng mabuan ianak ko na tardidi asa Roma madahoti marguru tardidi di hari Kamis tanggal 2 Desember 2021 pukul 10.00 WIB huhut madibuan tu si ima fotokopi akte lahir dohot surat pengantar sian situawik nabe sakap marbagas titing parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagas son ma Frandes Renaldo Sitio anak ni amatta Hisar Alan Caster Sitio, Tubuni Inata, Dorliana Rosani Borusiahan, Ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati, Sianwek Makassar 2, Dohot Orwana, Melisa Jocelyn Boru Napitupulu, Boru ni Amatta Mangapu Napitupulu, Tubuni Inata Iriani Rumodang Boru Manalu Nahinan, Ruas ni HKBP Perumnas 2 Bekasi Resort Perumnas 2 Bekasi Distrik Sapulusia Bekasi. Pamasuk-masuhon di Patupa di hari Jumat tanggal 3 Desember 2021 pukul 0:00 WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbaga soma sori tua Fernando Napitupulu anak ni amatta sahala pandapotan Napitupulu nahinan tubuni inata Rostina berupakpahan ruas ni HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran dohot orwana Epi Tristanti Boru Silaban Boru ni amatta Budi Mangandar Silaban Tubuni Inata Marapul Res Dawati Boru Simangunsong Ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sianwek Parserahan
Pamasu-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada pukul 00.00 WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Pakobasion koinonia minggu-minggu Advent mamuka minggu sadarion tanggal 20 November 2020 sada hobar tu kalender parhuriaon nunga masuhatta minggu-minggu Advent. Marhite minggu-minggu Adventon disosoi jala dibuat dohita laho manomu-nomu haroroni Kristus padua halion. Parsidohot mahita mangarade diri di minggu-minggu Advent nanang roh hobar tulomoni rohani debata. Ruas napida mamuka minggu sadarion tanggal 20 November 2020 sada nunga pindah huria ima keluarga Lambok Batara ha Panggabean SH inatai Luciana B Borusitorus dohot sada yana konasida sianwik Cililitan Besar nasida pindah tu HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol Distrik 20 Deboskap. Tatangnya koma angget gabe ruas na mengulu keluargai di huriane baru. 2. Mamuka minggu sadarion tanggal 20 November 2020 sada nunga pindah huria ima keluarga Kamrol Amudi Sianturi inatai Padina Borusi Hotang Sianwek Lubang Buaya. Nasida pindah tu HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 20 Deboskap. Tatangyak koma anggiat gabe ruas nama ngulu keluargai di huria naib baru. Pakobasion marturia Ruhut Parmahanion Parmisangon mamuka minggu sadarion tanggal 20 November 2020 sada nungahona ruhut Parmahanion Pamisangon ma Alexander Bastedo Hutagaol inatai Nurhaida Buru Simangusong Sianwek Rambutan 2 ala mengalami ruhut Parmahanion dohot Pamisangon HKBP Manang RPP HKBP taringo tu parbagason bab opat ayat sada poin O disiala sirang secara pengadilan. Tatangnya koma anggiat mulak nasida tutuhani tumudalhon dalanna. Pakobasion asiniroha Manang Diakonia ruas namodding di hari Selasa tanggal 20 November 2020 sada nunga marujungolu sahalak ama ima Cornelis Tambunan Manang Oppu Ruben Doli tutup umur 21 tahun 9 bulan. Maka baluhon inang pardamean boru pangaribuan sianwek rambutan 2. Tatangnya koma anggiat tibu tarapul keluarga na tininggalhon. 2. Di hari Rabu tanggal 24 November 2020 sada nunga marujungolu sahalak ama ima marulak manik tutup umur 57 tahun 7 bulan. Maka baluhon inang Nursita Boris Tumorang sianwek parserahan. Tatangnya koma anggiat tibu tarapul keluarga na tininggalhon. Titing namaragam jadwal kegiatan Natal dot kebaktian ujung tahun boy mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Soso pinaboto homatu sude ruas ni HKBP Kramat Jati na mardomisili di sekitar ni gereja asadak pola mabuan mobil di parpunguan bodari manang malam Natal, pesta Natal, dohot malam top baru ala kapasitas ni parkir ni gereja na hurang mencukupi. Jadwal kegiatan Natal dohot kebaktian ujung tahun boy mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Boa-boa dohot soso-soso taringo tu protokol kesehatan boy mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Rapot saresot di hari Senin tanggal 20 November 2020 sada pukul 10.00 WIB
patupao ni resot ma imarapot sa resot di ruang serbaguna ni Huriatta. Laho mangarang-rangi taringot tu panotopon ni anggaran tahun 2022. Kegiatan Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Kamis tanggal 25 November 2020 sada nunga di Patupa Huriatta ma ima acara ibadah dohot perayaan 110 tahun HKBP bersinar. Jala di bagasan acarai diumupod doa ka pemendang lomba dalam rangka 110 tahun HKBP bersinar. Udur dohot pembagian ni hadiah, dohot piagam penghargaan. Dapot ni Huriatta do 2 piagam penghargaan, ima sada di Festival Paduan Suara Perempuan se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa secara online. Dapat ni Paduan Suara Perempuan HKBP Kramat Jati do pencapaian gold. 2. Di lomba Madok Hata Ama se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta kategori Madok Hata Las Niroha na didohota ni amang las mansiahaan dapat ni Huriatta do juara harapan sada. Maulia tema disude naong berpartisipasi di acara dohot lombai. Anggiat masaluhut nai bahen sangap di goarni Tuhatta. Amplop persembahan. Di parade gereja do amplop lux bahen ingana ni pelean sada A, sada B, sada amplop. Dohot tu haporluan ni pesta Natal nata pasahat sada amplop marhite na marpalean adorang jamita. Dohot pelean tu komisi HIV manang AIDS HKBP sada amplop na tapasahat dung sidung jamita. Tapasahat ma peliat tai di bagasan Las Niroha jala tajaga ma aka amplop naung di parade asa boy muse dipake tu ari na mangihut. Roster petugas gotong royong dohot si parade bunga altar boy mata jaha di warta jemaat na adong di hitabe. Songoni ma odolan ni titing di mingguta sadarion. Titing na lobi si kop boy mata jaha di warta jemaat na adong di hitabe horas ma di hita. Marede mahita sian buku de nomor 40 sada, taideo na ya sada doh ulukna, mata papungu pelian sada A, sada B, doh tuha perluan tu Natal. Mari beli Tuhan saya Jakon marajaka marohana buju kirdir mahitabe marenderi ibana majohon hosiana burju masa sude.
dan hasonangan imam matangiangan lidah poseai. Damini di batana sumurung, sian saluhut na roha, imana mangaramu tiak hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita, amanginang doa kaya na konami na posobulung. Mauliate ma di Tuhan, nungasat hita, di bagasan Advent na parjolo sadarion. Tabukama bibelta amanginang asa tajaha hata nabadia turpuk jamita dihita di minggu tasadarion iman nenet sian buku sada Tesalonik bindu tolu mamuka maisian ayat sia 1 ayat 10 tolu. Sada Tesalonik bindu tolu ayat sia 1 ayat 10 tolu. Nang songonima dihamu amanginang ruas nami nadong di bagas munabe tabukama bibelta. Hujahama amanginang songonon mahatani Tuhan. Aiha mulateon dia matar lehon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha na huilalahami di jolo ni debata nami marningot hamu borngindot arian lobi sumurung dotang yang nami asa agiat idon nami bohimuna laos pati koson nami ia adong dope hahurangan di haporsen muna alai debata amata sandiri doho tuata Yesus napa bluson lakanami Tuhamu. Alai digohi jalalam ditambai Tuhani maha holongan ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu. Lau patuguhon rohamuna gabe sohasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amata dinaroi tuhata Yesus rap dohot saluhut akka nabadiana ima sahatna. Amanginang las dorohamuna sadarion mole hate ma mole songoni una mengondok-ondok ai memang molo jam sonari bah sesuai dohot cuaca boido diunduhon sude hatan itu hani ale lam leleng lam tutoru maruk korma alelakin doau ala ari istimewa do sadarion ngagala lilin Advent na parjolo
Ima topik di bagasan sadar di dokon manomu haroroni Tuhani di bagasan habadiaon. Advent dalam bahasa Latin idok mai adventus. Nomor 8 haroroni Tuhan. Kedatangan Tuhan. Tuhan datang. Jala molo tasulikiti musim manginang, Advent juga memiliki pemahaman 3. Tolu. Molo disulukiti bagas ni definisi kedatangan Tuhan diartikan juga dipahami muse dia tu si jolma ima parjolo didok menanti paimahon menagam menanti. Tetapi menanti bukan menanti yang tidak pasti. Songon halak merjaji. Pajupang kita nonda di Pengkolan. Pajupang kita nonda di Sipang. Pajupang kita nonda di Taman Mini. Aledang ro. Itu menanti yang tidak pasti. Alai mau didokon di son Advent kita menanti dengan kepastian. Paimahon Yesus Kristus itu pasti terjadi. Jadi Advent na parjolo dipahami dengan hari, saat, waktu menanti paimahon Yesus Kristus. Songona hatana tua kasisiana na ujui. Na paduahon na manginang didokon paradehon diri. Mempersiapkan diri. Taparade dirita. Dakolan abita na taparade. Alai memang dirita peta parade siap. Songon halak neng marporang di parade sude narikot tusi. Harus kenyang, jangan haus, jangan lapar. Siapkan senjata, siapkan semuanya. Paradehon diri. Molo halak nunga paradehon diri, baikon betul-betul do ibana yas sude. Ikon maridi ibana, harus siap dalam segala hal. Jadi ketika seseorang yang ditunggu datang sudah siap. Napa toluhon didok Advent ima saat-saat paimahon manang menunggu dalam menerima tawaran. Paimahon ala adong kepastiannya siapa yang menunggu dengan imannya, siapa yang menunggu dalam kesetiaannya sama jambar. Songon halau marpesta. Isena perpu di mulak pasti dapotan. Pasti dapotan. Dapotan olop-olop, dapotan pasu-pasu. Molo hita marpesta songonikan sudi mata bungkusan oni. Nasi kotak yang ada ditinggal situ bungkus semuanya. Sudah dibungkus. Ima mertua mahalak na olo parpudi. Nang petar lambat nakin. Gitu. Makanya molo halak nungga biasa ibana parpudi mulak dang persoalan di banai nang pe parjolo halak mangan dang peduli di bana ni alai boto ibana siapa yang belakangan pasti godang matu ibana non pasu-pasui. Apalagi orang yang cepat datang dan lambat pulang dia akan menerima dengan kesabaran. Alam memang halak yang menunggu, orang yang suka menanti menunggu dengan sabar, dengan setia, pasti dapotan do las niroha. Jadi Advent didok bahwa masa tiki naing lau mempersiapkan diri, lau manomu haroroni Tuhan Yesus Kristus. Ima Advent sadario namanginang ima definisi lapatani Advent. Berarti kita menunggu dengan pasti, dengan iman, kepercayaan kita kepada Tuhan. Nah, berikut manginang asa takasta boto di dalam kalender gerejawi masa Advent terbagi ma opat. Makana adong ma opat lilin disi. Bagak do lilit tegan boleh ate matu panitiata di tahunon. Opat lilin dengan warnanya sesuai dengan warna ni podiumon langkatanon seragam ya ungu, inilah ungu
warna Advent kita. Iya, adung nama pakaian ungu. Ale unang mulak senon gabe dicat sudi jabuna gabe ungu. Manang mobil lepe dicat gabe ungu. Asa di boto halak marat fedang dang songun ya marlobi-lobi dia teh kan. Ungu. Ya, inilah warna Advent. Bagalak masada nakin dang sude. Sada jo. Apa arti lilin pertama? Apa arti Advent pertama? Pasti di boto hamudo ya manginang. Dalam Advent pertama mendefinisikan lilin yang pertama yang hidup itu adalah artinya Tuhan yang akan datang pada parusia pada akhir zaman. Paingoton bahwa narodo Yesus Kristus mulak muse tu tanah onsongon padanna. Tuhan akan datang, memastikan waktu bahwa Tuhan akan datang. Jadi berhubungan mai itu parusia manang akhir zaman. Onma Advent na parjoloon. Jadi molo galak muse di minggu neng ro Advent paduahon galak muse lilin gabe dua. Lapatan ni ima pertobatan untuk menyongsong Tuhan. Pertobatan. Ya. Advent pertama mempersiapkan diri. Advent kedua ikon mubah. Ikon terjadi pertobatan untuk menyongsong kehadiran kedatangan Tuhan. Dungi nama ngihut galak manon lilin na patoluhon Advent ketiga. Amalapatan ni kedatangan Tuhan di dunia ini sebagai penyelamat. Dipaingot tu hita bahwa kedatangan Tuhan sebagai penyelamat dunia. Galak ma tolu lilin. Dungi nampar pudi Advent na paupaton galak manon sude lilini namar lapatan sukacita menyongsong Tuhan. Marlopolop tondita, marlopolop daging ta, marlopolop sude bangso. Dakolan uga mola Kristen. Sude bangso marlopolop bersukacita, beria-ria, bergirang dan bahagia. Dangadong bena tangis di si. Ima sukacita menyongsong Tuhan Yesus Raja. Si palua hita jolma. Ima definisi lilin pertama, kedua, ketiga, dan keempat. Asa boita boto amanginang. Ati buanon isukun halak kita mulak sen gereja. Minggu Advent ado lapatan na. Ama lapatan ni lilini buasa kon sada 2 3 4 buasa dang sude di pagala. Adong lapatan ni amanginang. Jadi sesuai dengan konteks teologia dalam perjanjian lama dan perjanjian baru gabe mendefinisi mai bahwa Advent itu ditinjau dalam definisi kedatangan yang pertama nunga masai naujui. Sudah terjadi itu. Advent atau kedatangan Tuhan Yesus yang pertama sudah terjadi. Andi gani ditiki didok dungi gabe daging mahatai. Logos firman itu telah menjadi daging. Itulah nanti yang kita rayakan di pesta Natal. Dan itu sudah terjadi. Itu sudah terjadi. Advent, kedatangan Yesus Kristus yang pertama. Ditikik dalam perjanjian lama, umat Tuhan pada saat itu, bangsa semua bangsa menantikan kedatangan Mesias. Dan perjanjian baru, Allah menjelaskan bahwa Logos, firman itu telah menjadi daging, telah menjadi manusia. Apa yang dinubuatkan? Sude berita na di pasat debata tua kapanurirang nunga saut be. Pada ni debata di lehondo anak na nasasadai ima Yesus Kristus na tubuh di huta Bethlehem na seorang di barani pinahan di kandang domba yang hina. Itu sudah terjadi. Dia datang di dalam kehinaan. Dia
sorang doi bana di barapinahan. Dia datang di dalam poros bawah untuk membangunkan gembala. Dungi hehe musia karaja sian timur natolui. Dungi terbari tama sude. Satu ujung ni Portibion. Itu sudah terjadi. Dan selalu umat manusia di dunia ini merayakannya setiap bulan Desember. Ikon tambah dolas ni rohamuna manginang. Dan kedatangan Yesus yang pertama pada saat itu mangalehon haluaon. Mangolu ibana di tonga-tonga ni jol matiki. Dungi ikon mate ibana. Hehe muse dungi nakko matu banua gijang tu surgo hasonangan. Lau paradehon inganan tu akan abadiai. Itu sudah terjadi. Jadi Advent sonari, pemahaman Advent dalam konteks sekarang dipadukan dengan perjanjian lama, doh perjanjian baru. Dohot pemahaman hita jolma sinuaing yang hidup di zaman milenial sekarang ini. Kita merayakan Advent, kedatangan Yesus untuk yang kedua kalinya. Untuk yang kedua kalinya. Makanya mulut taber yang tersurat di pada Nairobi, pada Nembaru, doa ke buku-buku, toko-toko teolog menceritakan bahwa Yesus itu sudah hidup pernah di dunia ini. Dan itu bukan legenda, itu bukan dongeng, itu bukan cerita-cerita. Tapi itu memang benar terjadi. Alesonari. Kita ingin menyambut kedatangan dia untuk yang kedua kalinya. Aibana sendiri do mandok. Tua kasisiannya, aku akan datang kembali. Aku akan datang kembali. Ajarlah mereka. Baptislah mereka. Aku akan menyertai engkau. Ido hatana tua kasisiannya. Uramotiho. Satu ujung ni Portibion. Ajarhon mah di mana sida di bagasan guar di bata ama anak do ton di Porbadia. Sai dong anakku doho. Ido po tonana tu akka sisianna. Karena dia mengatakan anak manusia itu narodo ibana non sogot di bagasan hasangaponna. Jadi yang sekarang yang kita rayakan, kita tunggu adalah Advent ini adalah bagaimana datangnya Yesus Kristus. Bukan lagi di Bethlehem, bukan lagi dang di barani pinahan be. Alai Roma ibana mijur maibana sian bigijang. Di bagasan harajaun nei. Dia akan datang sebagai raja. Bukan sebagai bayi yang mungil ya lagi. Tetapi sebagai raja. Dan sebagai hakim tunggal satu-satunya untuk seluruh umat manusia. Jadi dia datang sebagai raja lagi. Bukan di palungan lagi. Tetapi menjadi raja. Dan memberikan justice. Keadilan menjadi hakim tunggal. Dungi di pahehe masude aka daging. Daging nasa na mangolu. Do daging nasa mate. Di pahehe. Terjadi masa parusia. Uhum tusude jolma tanpa terkecuali. Dungi membuan hita tungolu nasora sudah kehidupan yang kekal. Kekal dalam sorga dan kekal di dalam neraka. Ima jojok tadok inganan na ta ingani sonari ima inganan parsato kinon. Alai moloroi bana di bagasan harajaonna doa sangaponna. Dungi dibuan mahita tungolu nasora sudah.
kepada kehidupan forever, selamanya. Huriani tuhatta amanami nanami dohot akaya na konami na posobulung. Ondo na dikritik na diangkat Apostel Paulus di bagasan turpuk tasadarion mulai di ayat sia 1 ayat 10. Ala buasa dibereng ditatap dipahami aposteli na adong do ke pengajar sesat na menegai roha haporsiaon ni jemaat manang hurian adong di Tesalonik. Makanya dikatakan firman ini bukan hanya berlaku kepada jemaat alai turpukon bersifat jamak. Ini bisa berlaku kepada raja, tuaka malim, tuaka raja, tuaka panggom-gom, tuaka dana, tuaka nomor baju, doli-doli, ina, ama, bahkan sudi aka partohonan. Firman ini diberikan kepada semua kita berbentuk jamak, tidak bersifat tunggal. Bukan hanya kepada orang Tesalonik, tetapi kepada semua umat. Jala di lehon apostelima amanginang akahata do poda tunasida. Alaniaha, karena ada pemahaman yang salah. Ala di dokon hanasida. Tokinai akhir zaman, masa parusia, berakhirlah semuanya. Oh, kalau begitu bohado ate akadongatan na matei na parjoloi moloro Tuhan Yesus non sokon dia manasi dan nga mate akadongatai aka keluarga tai do non hi di boan Tuhan Yesus ima pemahaman nasi dan salah. Mereka pikir hanya yang waktu hidup itu saja yang bertemu dengan Tuhan Yesus. Bagaimana dengan orang yang mati di mana saja, yang kuburnya juga tidak jelas di mana alamatnya. Bahkan guarna penunga dilupahon, identitasnya sudah dilupakan. Apakah mereka juga akan menyongsong kedatangan Mesias itu, Raja itu? Dia pikir nasida holan nama ngoluima nama mereng Tuhan Yesus. Itu adalah pemahaman yang mengkaburkan haporsiaon. Nah jelas dipahehe dosude ima molota bereng dibindu patoluhon maka tindakon haporsiaon. Au porsia diton di porbadia dan seterusnya. Hehedo sudia kadaging. Lau manjakkon Yesus Kristus naroi. Nah padua hon musi adong pemahaman namanginang bahwa adong sebutan bahwa mari kita melakukan tapa puas-puas ma namanguluon tabahin ma ay tokinai mitop masude. Berpesta poralah kita, suka-sukalah. Karena sebentar lagi marujung do sude, ai sia-sia do sude ka artana adong dihitaon. Unang be, tanikmati ma, ise namora tapa habis ma, lama manang tu dia. Akhirnya apa? Mereka hidup dan jatuh ke dalam dosa. Karena ketika mereka melakukan itu, mereka menunggu Tuhan Yesus, tapi dengan keadaan berdosa. Marlomo-lomo nasida di bagasan ngoluna. Manusia jatuh ke dalam dosa. Napa toluhon musi adong pemahaman. Tapete masonari modom mahita. Dison unang bekarejo hita ay narodo tuhani neng manopot hita. Gawe dangolo be nasida karejo. Ala ni lao paitehon tiki haroni Tuhan Yesusi. Gabe ahamanan masa. Menjadi beban bagi keluarga karena menunggu aledang dungo martangiang alem paitehon songonima gabe modo mangan tidur dan tidak mau bekerja karena ada pemahaman bahwa di sini saja kita stay, jangan kemana-mana, Tuhan mau datang katanya. Gabe mangula peda sida dangolobe itu juga mengkaburkan iman. Alai lupa dona sida natar surat di Lukas 12 ayat 30 sia 140. Ado di do kondisi yang menginang. Kedatangannya bagaikan pencuri, tidak ada yang menduga. Kedatangannya bagaikan pencuri.
Songon paroni panak kobor ngindo haroni Tuhan ni. Tidak ada yang tahu kapan dia datang. Hari apa, tanggal, bulan, tahun tidak ada yang tahu. Tidak ada yang pasti tahu. Alaina pasti rodo ibana. Tombaen Paulus mangalehon poda tunasida nang tuhitan waingon. Firman Tuhan menegur kita, menasihati kita, mengingatkan kita. Tapake matiki, jangan menghabiskan waktu dengan percuma. Jangan sia-siakan hidup ini. Unang gabe dangadong maripola mengolut tahun. Jangan menghabiskan waktu dengan percuma. Ima tangi yang ni apostelia menginang di ayat 10 tolui. Rap mahita menjah. Di ayat 10 tolu. Ahado pangidoan tangi yang niai aposteli tu. Bangso manang tuhurian adong di Tesalonik. Iban sonon rak mahita manja sada 2 yam. Laho patoguhon rohamuna gabe soha surahan marhabadiaon di joloni di bata amata dinaroi tuhata Yesus rabdo salud akan nabadiai. Itulah doa Paulus kepada jemaat di Tesalonik. Dia mendoakan gereja itu. Dia mendoakan umat Tuhan. Ditangiak kondusu di julmai. Paulus berdoa untuk keselamatan umatnya. Ai memang diberi ngibana. Luar biasa tingkat kejahatan manusia itu dan tidak takut kepada Tuhan. Dipaingot, dipodai, dungi, ditangiakon manasida saluhutna asa mubah. Supaya ketika Yesus datang, manusia itu berubah. Gabe badia dan sohasurahan tidak tercelah di hadapan Tuhan. Hurian itu hatang menanti dalam pengharapan. Menanti dalam pengharapan dan berusaha untuk hidup kudus dan tidak bercelah. On maharapan pakirimo ni aposteli tu hitasonari. Paulus juga berdoa di barita nauli nataja sonari. Paulus berdoa akan aposo di bata martangiang tu sude ruas mananyakon ruasna supaya tetap hidup di dalam kekudusan Tuhan dan tidak bercelah. Ondo sudia katangiang kana poso ni di bata. Manangibana sebagai pendeta songon hami, akasitua evangelis, guru uriam, bibel pro diakones, bahkan semuanya hamba Tuhan selalu mendoakan umat Tuhan akahuria asa tetap mengolu di bagasan habadiaun. Supaya kita hidup selalu dalam kekudusan, jangan hidup di dalam bercelah dalam kejahatan. Tapake tiki, taparasiang tiki do denggan unang hitamar lomo-lomo di bagasan parnguluata. Dungi muse amanginang didok di bagasan trupukon. Bagaimanakah kita sebagai orang yang menanti isarana hita di bagas tabe, di keluarga, di jabuta. Songon dia do hita menanti Tuhan di bagasan apen na parjolo. Molo huriata sonari nunga di paias gerejaon. Nunga dihiasi akasude nauli tabering di son. Sudah diberikan pohon terang dihiasi dengan hiasan pohon Natal. Dihiasi dengan lampu. Kiri kanan muka belakang. Di bawah juga sudah diberikan pohon Natal dan dihiasi. Sonari di bagas munabe, sudahkah dimulai menyambut Yesus Kristus? Sudahkah dimulai? Sudah dibongkar semua gudang, sarang tikus, semuakah sudah dibersihkan? Unang-unang gabe rohami tu jabu muna gabe werik kami muses
sarang Spiderman. Apakah sudah dibersihkan semuanya? Rumah kita, lingkungan kita, baunan kayak biji rancang payason kuburan, dangi. Adong dua alat Kristen sonarion. Advent pun dipakai untuk membersihkan kuburan. Dang tu kuburan, dang payason kuburan kita. Membersihkan lingkungan kita, membersihkan rumah kita, membersihkan dan menghiasi rumah kita, membersihkan dan menghiasi gereja kita. Asa tanda kita betul-betul menyambut Yesus Kristus. Ale unang holan gereja di payas. Jol mape kon di payas do. Unak holan jabuna di payas. Jol mana dong di bagasan jabi kon payas do. Rohana, pikiranna, hati-hatina, ikon hias. Hati emang inang? Iya, jangan pula rumahnya yang cantik. Di dalam terus perang. Perangnya juga punya babak. Perang pagi dengan perang siang beda dengan perang malam. Bahkan adong berlanjut para badani. Ya. Mari kita hiasi, kita bersihkan rumah kita. Jangan hanya cantik-cantik di luar kita, tapi harus cantik hati kita. Karena Tuhan datang bukan melihat pakaian kita, bukan melihat berapa banyak sudah deposito dan hartamu, tapi Tuhan mau melihat bagaimana haradeun ni roham lao menjakon ibana sebagai raja. Hidup yang diberi Tuhan Yesus itu kita. Bukan melihat sudah berapa hektar tanahmu, bukan hanya mau melihat sudah berapa mobilmu dan semuanya hartamu. Dangi. Tetapi Advent mengingatkan kita bagaimana kita membersihkan diri kita. Karena yang diinginkan adalah songon dia mah ditikiroi bana alai mangolu hita di bagasan habadiaun. Kita hidup, Tuhan lihat, dia datang, kita dilihat kita di dalam hidup kekudusan kita. Nungata parade iya manginang. Kita membenahi diri kita, memurnikan iman kita, dan iman kita harus tetap berbuah. Idomain di dokon dia 12 ya manginang. Aku ingin datang dan memperhatikan umatku ketika aku datang. Mereka hidup dalam saling mengasihi, tidak membenci. Idona jamo ditangiakon apostoli do dipaingot halak Tesalonik nang hita nuwaingon. Hiduplah dalam kekudusanmu, jaga imanmu, pelihara imanmu. Sayangi sesamamu manusia seperti dirimu sendiri, mulai dari rumahmu. Tamulai sian bagasta, tamulai sian rohatta, tamulai sian dirita. Asadong perubahan. Ondo na diondolhon di bagasan turpuko namanginang. Supaya kita hidup di dalam kekudusan Tuhan itu. Ketika dia datang, dia akan tersenyum melihat kita. Karena kita hidup di dalam saling mengasihi. Suami istri saling mengasihi. Suami istri hidup dalam rumahnya saling mencintai. Itu yang mau inginkan Tuhan ketika dia datang. Orang tua dan anak-anak saling menghormati, saling mengasihi di dalam rumah mereka. Dia juga ingin datang melihat semua hamba Tuhan para ladonya rukun, damai dan saling mengasihi. Itu yang diinginkan Tuhan. Hidonaikon dipaingot tu hita sata parade dalani. Supaya Tuhan datang ke rumah kita. Supaya Tuhan datang ke gereja kita ini. Supaya Tuhan datang ke Indonesia ini.
supaya dia datang hadir di dunia ini, karena dia akan tersenyum ketika dia melihat umatnya hidup saling mengasihi. Jadi tapaso may akahosom elat late. Tatanggalol may amanginang hosom elat late ni rohai. Ido nama segay sude akaparsaurat tahita do jolma. Tapaso may tatanggalol may tabolokon may tulombangi. Nasa mangulu hita di bagasan habadiaon. Karena Tuhan mengingatkan kita, aku mau datang dan akan datang. Persiapkan dirimu hidup dalam kekudusan. Jangan hidup dalam celah. Karena aku membawa keadilan dan hukum. Karena aku adalah raja atas segala raja. Jadi dia menginang. Andigan pero Jesusi di bagasan hasangapon na ikotoktong mahitam mangolo di bagasan habadiaon unang so hasurahan asa nonroy bana di buwan mahita diopahita di buwan hita tu surgo hasonangan ido nata hirim ido nata pangido amin martangiang mahita. Mauliate ma rohanami diho ale debatanami namar sangap di banua gijang. Nausombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma Tuhan nungasat hami di minggu Advent na parjolon. Jala dilekodo tu hami barita na uli asa mangarade hami. Ima diri nami, keluarga nami, hurian nami, bangso nami, bahkan sudeka portibipe ikon mangarade. Manangan digan pehoro Tuhan di bagasan uhum doa sangapon mi. Boy, marlas ni roa hami Tuhan. Ala dibereko hami mangulu di bagasan holong mi. Surat ton may Tuhan tu puso ni ate-ate nami. Asa hubo kami gabe bohal hangoluan. Hubaritan hami tuak kadungan nami jolma. Asa adong hamuban pertobatan. Mauliate ma Tuhan di hata nabadiay. Ali di bagasan tikon nali Tuhan. Naing upasat hami pangiduan tangyang nami di hadapanmu. Asa ho toktong mga ramoti daging nang tondi nami. Tangihon ma Tuhan elek-elek pangiduan nami somba nami tu hadapanmu. Diragam niya kepelayanan di bagasan sa minggu bolon nang songoni dia kepelayanan naing jalo hami Tuhan hulak sanon hami di bulan Desember. Ima ale Tuhan na mersakap anak dohot boru ni huriam naing manjalo pasu-pasu parbogasyon di tikina di mana parjolo Frandes Reynaldo Sitio dohot Melissa Jocelyn boru na 70. Tuhan pasu-pasu ma nasida na dua asa gabe keluarga na berbahagia. Nang songoni Soritua Fernando na 70 dohot Evi Tristanti boru Silaban. Pasu-pasu ma sakap nasida Tuhan asa saut nani parsita di bagasan rohana nang soni keluarga nasida apehon ma pasu-pasu mi ali Tuhan tu anak dohot boru ni huriam. Nang songoni ma Tuhan adong ruas nami nang pindah tu huriana asing. Alai mangidu hami saya pasu-pasu ma keluargaon Tuhan. Manang tu dia penasida borhat gabe huriana gok disan. Ho matoktong na mangaramuti ruasmu Tuhan. Asa toktong mangulu di dalmian di bagasan hatami. Ima keluarga Lambok Batara Hap Panggabean dot inang Luciana Boru Siturus dot sada yana konasida.
Tuhan, sehoma toktong mangalehon pasu-pasu tunasida. Suang songoni di keluarga Camrol Amudi Sianturi dot inang Evadina boru si hotang. Tuhan, saya togu-togu jala ramoti nasida gabe ruas na misioner na toktong marlas ni roha di bagasan guarmu. Suang songoni ma Tuhan, nakin nunga di jaha situa nami adong do ruas sian Keramat Jati uriamon Tuhan, nahona ruhut parmanyo pamicangon alamar sirang nasida Tuhan. Nunga diose nasida padan na yundukon nasida na ujui. Tuhan, ajari togu-togu manasida pakai mahami akan poso lao madugunugu mengajari lao patupahon bimbingan penggembalaan parmanion turuasmu nasalah asa mubah asa bertobat nasida Tuhan mula muse tua depanmu Ima Alexander Bastedo Utagaul Tuhan asima roham dihahurangan dohot hasalon nasida dohot dosa nasida Tuhan alai pasti do lehononmu tuaka nasala dohot namar dosai dalan asa mulak muse tua puanmu suang songoni ma Tuhan di ruasmu nanunga marujung ngolu toktong lehon apul-apul tu keluarga asa hehe semangat jala apo suma akka ilu-ilu nasida asa unang saya tu matangis ala nunga marujung ngolu Ima ama Cornelius Tambunan manang oppo Ruben Doli pasu-pasu ma keluarga na tinggalhon asa toktong tarapul situtu marhite hatami Tuhan nang songoni nunga marujung marulak manik nang songoni Tuhan pasu-pasu ma inang nami Nursita boru situ morang asa toktong togu di bagasan haporsian na unang luas ibana lilu pujun salah ibana alai ramoti ma Tuhan mariti tondi porbadia suang soni ma Tuhan direncana rapot saresot Keramat Jati di hari Senin tanggal 20 sia di bulan non pasaut ma Tuhan asima roham sudina digokkon di bagasan namandohoti rapoti asaro di bagasan lasni roha dami jalaboy teresasi saluhutna akapakatian do dinggan jala marujung di bagasan tiur do dame asa lemajuna huriamon roheresoton Keramat Jati suang songoni ma Tuhan namartangiang dohami tuak kadungan nami ruasmu Tuhan na sampai sadarion nasida di bagasan pemulihan alani parsahiton mangido hami mangelek marsomba tua depanmu lehon ma hamalumon mariti kasibanganon sinumon dot oka ubat na dipake nasida ima akar wasmu na nirawat di bagas nasida tu ama si tua STR Siregar Yuliana boru si Tohang si tua LRR boru Sormin Humisa Reta Tobing Emmar Pahung si tua B si Daur Nyonya Munte boru Raja Gugu Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung boru si Manungkalit Nyonya si Manjuntak Rosita boru sian Nyonya Turnip boru si Aloho Nyonya Nenggolan boru Turnip B si Barani Nyonya si Torus Ruslan boru Marpaung Nyonya Aritonang boru si Morangkir Nyonya Panjaitan boru si Manjuntak Nyonya Manurung boru Silitonga Nyonya Sian boru Tampobolon Nyonya Marpaung boru Purba Nyonya Sirait boru Sitorus Benni Sitorus Nyonya Situa si Mamora boru Aritonang Nyonya Panjaitan boru si Barani Nyonya Purba boru Sian Maria Valentina boru si Ringo-Ringo Nyonya Pangaribuan boru Samosir Situa F Aritonang M Marbun RS Pardede Nyonya Panggabean boru Tagalung Nyonya Gultom boru Tambunan Halundang boru Siregar Nyonya Gultom boru Tambunan Nyonya SBP Siregar boru Sian
Lumongga boru hasibuan, Fiesti boru siaturi, TN sitorus, Jesslyn hutahayan, BMP marpaung, Nyonya Purba boru manik, Nyonya Budiman Simanjuntak boru sinaga, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Situasian boru Manalu, Eva boru Sitinjak, T Silitonga, Nyonya Siregar boru Silitonga, Nyonya Manulang boru Munte, Nyonya Pardede boru Silalai, Juana Arkegera Mora Gultom, Suang songonima karwasmu na dirawat di rumah sakit di Bagasan Tikyon, daku botos na songon dia pakilan nasida sonari ale Tuhan, alay mamasu mau sumaho Tuhan di tondi do daging nasida, asal lam marai pason nasida Tuhan, toktong marlas niroha nasida, nang pe di Bagasan parsahiton nang pihak nasida di rumah sakit. Hupasat hamima, Nyonya Panjaitan boru Tampu Bolon, Laurentius Siregar, Marudut Karli Panjaitan. Tuhan Yesus, saguru di hodo sudi akka parngulun nami. Alai manang marsait manang marai pason arga doami dia depan molosongoni Tuhan toktong marramoti jala pasu-pasu ma sudi ruasmu Tuhan togu-togu mahami asa toktong makirim hami di ngolu nasora sudah ima surgo hasonanganmi mau liate ma di Bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Uriani Tuhata, tapuji ma Tuhata, laos tapapungu ma peliata. Christus, Christus,
Peliata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haruan ni saluh silon lehon na dinggan do nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masian na limi tu hami plenami tu ho. Sai jalo mai gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu me jala ramoti. Asau parasia kami plenon. Patimbul na rojon mo di tongo-tongo ni huriam do di portibion. Buhay marohanami maritihiti tondim. Asalamu tanda hami godang ni silal mi tu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami rodi saleleng nileleng na mauliate marohanami tuho ala diramuti ho hami di bagasan taun parhuriaun nang salpui asini rohamdo napasahaton hami tu bagasan taun na imbaruon wida hami di bagasan na satoni denggan di basam was doho mga leon barita nauli tu hami asa mardame jala marasonangan rohanami ditambahi hodo bilangan ni akan na porsia akan na burju mangoloy hatam di pargogoy hodo akan na porsia dohot na posom akan na mamaritahon habalgon mu di tongotongan ni huriam tung naso habilangan do sude denggan ni basam nasa tauni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sa rodi sadarion di bayani hupuji hami maguarmu jalau pasang hami maho say gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam tambay maganup ari torop akan na porsia marholong ni roha diho say pararat maharajon mu di tano batak dohot di sandok puloon say ramoti huriam asa unang sautay ni parjad na mangambati hararat ni harajon mu say unang loa suryami di susay di gaori manang dileay ramoti maakan ang pilitmu pay masahat tu hanguluan say ramoti masude na posom na mamaritaon barita nauli say jo maaka si pelebegu dohot parugamo na asing asa dohot na sida pasangapon guarmu say ramoti jala parbaday maroh uriam sa ro di haroroni Tuhan na Yesus Kristus amin ale amanami na di banua gijang say pinarbadi amaguarmu say ro maharajonmu say saut malomo ni roham di banu tongon songon di banu gijang lehon matuhami sadare nahuluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami nak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagu disondakon Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di parsor madamena tuton dim. Amin, amin,
Selamat Advent madihita. Nang songoni ruas nami nadong di bagas munabe manang di pardalanan amanginang horas madihita. Selamat Advent.